Selamat pagi. Boleh dengarkah? Pagi, boleh. Selamat pagi. Mari saat ini kita datang ke hadirat Tuhan. Sebelum kita memuji Dia, mari kita tunduk kepala kita. Kita datang menghadap Tuhan pada pagi ini. Haleluya Bapa, kami ada di surga. Kami mengucap syukur ya Tuhan. Kami datang di hadapan Engkau pada pagi ini. Berterima kasih kepada Engkau ya Tuhan karena kebaikan Engkau, karena anugerah Engkau ya Bapa. Kami tahu ya Tuhan bahwa Engkaulah Tuhan kami, Engkaulah yang sentiasa ada bersama dengan kami, yang sentiasa menjaga kami. Dan saat ini ya Tuhan kami datang di hadapan-Mu ya Bapa, menyerahkan setiap daripada pribadi kami dalam tangan Engkau ya Tuhan. Kami mau masuk ya Tuhan ke dalam rumah-Mu ya Tuhan, di dalam hadirat-Mu ya Tuhan. Kami mau saat ini meninggikan nama Engkau ya Tuhan. Kami mau menyembah Engkau ya Bapa. Jadi ya Tuhan kami minta ya Tuhan, biarlah Tuhan Roh Kudus-Mu ya Tuhan ada berserta dengan kami. Dan biarlah Tuhan kuasa-Mu ya Tuhan melingkupi kami ya Tuhan. Supaya pada pagi ini ya Tuhan kami datang dengan penuh sukacita ke dalam hadirat Engkau ya Bapa. Terima kasih ya Bapa, terima kasih Yesus, kami serahkan ibadah kami pada hari ini dalam tangan Engkau. Biarlah semuanya Engkau pegang kendali. Terima kasih ya Bapa. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa. Amin. Haleluya. Sebelum kita akan menyanyi lagu pada hari ini, saya ingin berkongsi satu firman Tuhan untuk kita. Dalam keadaan yang saat ini apabila kita berdoa ataupun saat ini apabila kita berada dalam struggle, ingatlah dalam Mazmur 46 ayat 10 Tuhan mengatakan diamlah dan ketahuilah aku Allah. Dan aku akan dimuliakan dalam kalangan bangsa-bangsa, aku akan dimuliakan di bumi ini. Jadi kita mahu terus bersandar kepada Tuhan, walaupun dalam keadaan yang sukar, Tuhan katakan kepada kita, diamlah, datanglah ke hadapannya, dan ketahuilah dia adalah Tuhan kita, Tuhan Allah kita. Mari saat ini kita menyatakan syukur kita kepada Tuhan, kita akan nyatakan Tuhan adalah sungguh baik.
kita. Tuhan adalah Tuhan yang sentiasa ada bersama dengan kita dan Dia akan memulihkan keadaan kita. Bagaimanapun keadaan kita, apabila Tuhan mau memulihkan kita, pasti Dia akan mampu. Mari kita nyanyikan lagu ini. Jika Tuhan memulihkan keadaan dia, keadaan kita seperti orang yang bermimpi. Waktu itu mulut kita penuh dengan tawa, lidah kita dengan sorak-sorak yang menabur dengan mencucurkan air mata akan menuai dengan sorak-sorak yang berjalan sambil menabur benih pasti pulang membawa berkat berkatnya. Sekali lagi katakan, ketika Tuhan memulihkan keadaan dia, keadaan kita seperti orang yang bermimpi. Hidup kita penuh dengan tawa, lidah kita dengan sorak-sorak yang menabur menjadi juga air mata akan menuai dengan sorak-sorak yang berjalan menabur benih pasti pulang membawa berkat berkatnya. Sekali lagi yang menabur dengan mencucurkan air mata akan menuai dengan sorak-sorak yang berjalan sambil nangis menabur benih pasti pulang membawa berkat berkatnya. Pasti pulang membawa berkat berkatnya. Pasti pulang membawa berkat berkatnya. Haleluya. Apabila kita berada dalam Tuhan, pasti kita akan Tuhan akan membawa kita datang lebih dekat kepada Dia, dan apabila kita memerlukan pertolongannya, Dia akan ada bersama dengan kita. Karena Tuhan Yesus itulah pengharapan kita. Mari saat ini kita masuk dalam hadirat Tuhan. Lebih dalam lagi katakan, Tuhan Yesus adalah pengharapan kita. Haleluya, Jesus. Kasih-Mu, karya-Mu nyata denganku.
kita berdiam diri di hadapan Tuhan. Ku percaya Engkau Yesus. Ku percaya Engkau Yesus. Mari kita menyembah Yesus saat ini. Sembah Dia. Tuhan, Engkaulah Allah yang mulia. Engkaulah Allah yang menjadi pengharapan kami, Yesus. Engkaulah Tuhan yang sanggup untuk memulihkan setiap keadaan kami, ya Tuhan. Tiada satupun yang mustahil, ya Tuhan, bagi Engkau. Walaupun ada kesukaran bagi kami, ya Tuhan, tetapi Tuhan, Engkau menjanjikan kuasa Engkau. Engkau menjanjikan penyertaan-Mu, ya Tuhan, untuk menyertai kami, Yesus. Oleh itu, ya Tuhan, ajarlah kami untuk berdiam diri di hadapan Engkau, Yesus. Dan tahu, Tuhan, bahwa Engkau adalah Allah. Engkaulah Allah Tuhan kami. Engkaulah Tuhan. Engkaulah Tuhan yang sanggup. Engkaulah Tuhan yang mampu untuk menolong kami di saat kami dalam kesusahan. Kami ingin percaya kepada Engkau, Yesus. Kami ingin terus mencintai Engkau, Yesus. Haleluya. Haleluya. Ini doa kami, ya Tuhan. Ini penyembahan kami, ya Bapa. Kiranya Tuhan, semua ini berbau harum di hadapan Engkau. Lihatlah anak-anak-Mu yang datang di hadapan-Mu pada saat ini, ya Bapa. Dengarlah setiap seruan anak-anak-Mu yang datang di hadapan-Mu saat ini, ya Tuhan. Curahkan belas kasihan-Mu, ya Tuhan, kepada kami, Yesus. Haleluya. Terima kasih, Yesus. Ini doa kami, Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus yang percaya katakan, amin. Haleluya. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Segalanya hanya bagi Tuhan kita. Amin. Masa seterusnya saya serahkan kepada Pastor Doris. Oke, sebelum kita mendengar firman Tuhan, mari kita siapkan hati kita untuk mengambil perjamuan Tuhan. Pastor Doris, saya mau share screen. Oke. Pada setiap awal bulan,
minggu yang pertama kita mengambil perjamuan Tuhan. Ya. Jadi mengapa kita mengambil perjamuan Tuhan pada hari ini adalah satu perkara, yaitu kita mengingati dan memperingati apa yang Tuhan Yesus telah lakukan pada 2000 tahun yang lalu. Dan sampai hari ini, dan kita dapat melihat dan kita dapat merasakan kasih Tuhan ada bagi kita. Dan pada pagi hari ini, mari kita merenungkan apa yang Tuhan Yesus telah lakukan di dalam kehidupan kita. Dahulunya kita terpisah hubungan kita dengan Tuhan. Kita tidak ada jalan lain untuk kembali kepada Tuhan. Tetapi melalui Yesus Kristus yang telah datang ke dalam dunia ini, Dia memberikan kita pengharapan. Seperti lagu tadi katakan, harapan kita adalah di dalam Yesus. Jadi pada pagi hari ini, Dia telah menyelamatkan kita. Dia telah menyembuhkan kita daripada segala sakit penyakit, dosa-dosa kita yang ada dalam diri kita. Dia sudah hapuskan. Dia sudah mati di atas kayu salib. Dan Dia telah membayar. Dengan darahnya, dengan tubuhnya, Dia mati di atas kayu salib. Dia telah menebus dosa kita. Pada pagi hari ini, mari kita merenungkan pribadi kita di hadapan Tuhan. Dan kita memperingati, merenungkan betapa besar kasih Allah bagi kita. Di mana Dia sanggup memberi anaknya yang tunggal. Mati bagi kita. Mari kita lihat di dalam 1 Korintus pasal 11 ayat 23 sehingga 28. Mari kita baca bersama-sama. Kita baca bersama-sama di ayat 23 sampai 28. Ayat 23, 1, 2, 3. Aku berkata demikian, karena ajaran yang aku berikan kepada kamu, aku terima daripada Tuhan. Pada malam itu, ketika Tuhan Yesus dihianati, Dia mengambil roti, mengucap syukur kepada Allah, dan membahagikan roti itu, lalu berkata, inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu. Lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Begitu juga setelah habis makan, Dia mengambil cawan itu lalu berkata, cawan ini perjanjian Allah yang baru, yang disahkan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Oleh itu, setiap kali kamu makan roti ini dan minum dari cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sehingga Dia datang. Dengan demikian, sesiapa makan roti Tuhan atau minum dari cawannya dengan cara yang tidak menghormati Dia, orang itu berdosa terhadap tubuh dan darah Tuhan. Oleh itu, setiap orang harus memeriksa diri lebih dahulu, barulah dia boleh makan roti itu dan minum dari cawan itu. Haleluya. Jus ini yang ada di tangan saya ini adalah melambangkan darah Yesus. Darah Yesus yang telah tercurah di atas kayu salib. Yang telah menebus dosa kita. Dan roti ini melambangkan tubuh Kristus, Yesus, yang telah tercerai-berai di atas kayu salib, yang telah menebus dosa kita. Mari semua yang berada di rumah, kamu boleh edarkan istri kamu dan anak-anak kamu. Dan siapa yang layak untuk mengambil perjamuan Tuhan ini adalah orang-orang yang percaya dan mengakui Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat dalam kehidupan dia, layak untuk mengambil perjamuan ini. Bukan hanya di mulut dia mengakui, tetapi daripada hati dia mengakui Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Dan kita akan mengambil perjamuan Tuhan ini bersama-sama. Kamu boleh edarkan roti dan jus itu kepada keluarga, anak-anak kamu, dan teman serumah. Kita akan makan, minum bersama-sama sebentar lagi.
Di ayat 28 mengatakan, oleh itu setiap orang harus memeriksa diri terlebih dahulu, barulah dia boleh makan roti itu dan minum dari cawan itu. Pada pagi hari ini, setiap pribadi kita, mari kita ambil waktu ini, masa ini, kita merenungkan pribadi kita di hadapan Tuhan. Setiap kali kita mengambil perjamuan Tuhan ini, mari kita merenung pribadi kita. Kita menyelidiki hati kita saat ini. Biar kita mengambil perjamuan Tuhan pada pagi hari ini dengan hati yang bersyukur kepada Tuhan. Di mana Dia telah datang ke dalam dunia ini. Dia telah mengasihi kita. Dia telah memberikan hidup Dia, nyawanya, bagi setiap kita. Dia telah mati bagi kita. Mari kita melihat perhubungan kita dengan Tuhan. Adakah kita perhubungan kita semakin hari semakin dekat dengan Tuhan? Ataupun perhubungan kita semakin hari semakin jauh daripada Tuhan? Ataupun kita sudah jauh menyimpang daripada Tuhan? Sekiranya itu ada dalam diri kita, mari kita perbaiki hubungan kita dengan Tuhan. Mari kita merenungkan kasih Tuhan, di mana kasih Tuhan itu sangat besar bagi kita. Di mana Dia sangat mencintai, mengasihi kita. Dia membuatkan kita sangat berharga di mata-Nya. Kita adalah anak-anak Tuhan yang sangat berharga, lebih daripada emas. Haleluya Tuhan, terima kasih Bapa. Terima kasih Yesus. Haleluya. Mari kita bersama-sama kita angkat air kita. Kita mengangkat bersama-sama. Haleluya. Di ayat 23 mengatakan, aku berkata demikian, karena ajaran yang aku berikan kepada kamu, aku terima daripada Tuhan. Pada malam itu ketika Tuhan Yesus dikhianati, Dia mengambil roti. Kita angkat roti kita sama-sama, mengucap syukur kepada Allah, dan membahagikan roti itu, lalu berkata, inilah tubuhku yang diberikan untuk kamu. Lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Mari kita makan bersama-sama roti. Begitu juga setelah habis makan, Dia mengambil cawan itu, lalu berkata, cawan ini perjanjian Allah yang baru, yang disahkan dengan darahku. Setiap kali kamu meminumnya, lakukanlah hal ini untuk mengenang aku. Mari kita minum bersama-sama. Mari kita baca sama-sama di ayat 26. Oleh itu, setiap kali kamu makan roti ini dan minum dari cawan ini, kamu memberitakan kematian Tuhan sehingga Dia datang. Mari kita berdoa. Bapa di sorga Tuhan Yesus, kami bersyukur Tuhan memiliki Allah yang seperti Engkau Tuhan. Kami bersyukur karena Engkau Bapa mengasihi kami Tuhan. Terlebih dahulu mengasihi kami Tuhan. Kami bersyukur Tuhan karena Engkau telah Bapa menebus dosa kami Tuhan. Kami bersyukur Tuhan atas kasih-Mu Tuhan kepada kami Bapa. Bapa di sorga, kami bersyukur Tuhan apa yang Engkau telah lakukan di dalam kehidupan kami Tuhan. Kami bersyukur Tuhan memiliki Allah yang seperti Engkau Tuhan. Allah yang perkasa, Allah yang luar biasa Tuhan. Allah yang kami sembah, yang kami muliakan Tuhan. Kami bersyukur dapat mengenali Engkau Tuhan. Kami bersyukur Tuhan bagi keluarga, teman-teman kami yang telah membawa kami Tuhan mengenal Engkau. Kami bersyukur Tuhan saat ini Tuhan. Pengharapan dan keselamatan Tuhan yang kami miliki saat ini Tuhan. Engkau telah berikan kepada kami Tuhan. Kami bersyukur Tuhan atas semua yang Engkau telah lakukan dalam kehidupan kami Tuhan. Sehingga kami saat ini Tuhan, perhubungan kami dengan Engkau Tuhan kembali dipulihkan Tuhan, dan kami bersyukur Tuhan karena Engkau Allah Tuhan yang selalu Tuhan ada bersama dengan kami Tuhan. Kami bersyukur Tuhan segala apa yang perbuatan-Mu Tuhan yang luar biasa Tuhan, karya-Mu Tuhan yang Kau telah lakukan, itu bukan semua
bukan dengan kekuatan perbuatan kami, tetapi itu semuanya Tuhan, perbuatan Engkau yang luar biasa, yang sempurna Tuhan, yang Kau telah menyelamatkan kami Tuhan. Bapa di sorga Tuhan Yesus, ini kami Tuhan, ini anak-anak-Mu Tuhan, biarlah kami Tuhan akan terus memakai hidup kami Tuhan untuk kemuliaan bagi nama Engkau. Biarlah kami, hidup kami Tuhan, dan kami mau pergunakan Tuhan untuk Bapa, untuk melayani Engkau Tuhan. Dimanapun Engkau letakkan kepada kami, biarlah kami siap Tuhan dipakai oleh Engkau Tuhan, menjadi saluran berkat Engkau Tuhan, dimanapun Engkau letak kami Tuhan. Terima kasih Bapa, kami bersyukur Tuhan atas kasih-Mu Tuhan, di mana kami Tuhan telah kembali kepada Engkau Tuhan. Kami Tuhan Yesus, kami mau juga kongsikan ini Tuhan, berita baik Tuhan kepada orang-orang yang lain Tuhan, keluarga kami Tuhan, rakan kami Tuhan, yang belum percaya kepada Engkau Tuhan. Kami mau memberitakan Injil Engkau Tuhan, untuk bagi mereka yang belum percaya kepada Engkau Tuhan. Pakai kami Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, dan kami serahkan setiap pribadi kami Tuhan. Ini doa kami, di dalam nama Yesus kami telah berdoa dan bersyukur. Amin. Oke, Tuhan memberkati. Masa ini saya berikan Pastor Doris untuk firman Tuhan. Shalom dan selamat pagi. Sekiranya boleh dengar, buat thumbs up. Ya, thank you. Apa khabar semua? Ya, luar biasa. Selalu kita dengar yang mengatakan luar biasa. Ya. Okey, sekiranya boleh apa tu nampak skrin thumbs up. Saya nak tengok. Okey ke? Boleh nampak skrin? Yes, thank you. Okey, hari ini kita akan berbual tentang perspektif Alkitab tentang penderitaan dan kesusahan. Ini tak payah cerita tentang penderitaan. Sekarang pada musim ini, pandemik ini memang banyak kesusahan. Ada juga yang hidup dalam penderitaan dan sengsara. Ya, yang bagi yang tiada kerja dan bagi yang betul-betul tiada pendapatan, kita tahu itu betul-betul sangat-sangat menderita dan juga sangat-sangat dalam kesusahan. Saya ada melawat, ada beberapa orang India, ya, bila menghantarkan makanan, mereka mengatakan sudah 3 bulan tak bayar sewa dan cuma dia punya menantu sudah meninggal, jadi dia kena jaga cucu yang 4-5 orang. Dan memang betul-betul bila saya dengar, saya tahu wah, dia memang dalam kesusahan dan penderitaan. Jadi memang banyak daripada kita memang tahu juga, kalau kita tidak di dalam penderitaan kesusahan, kita tahu di kalangan kita banyak orang, kamu lihat di Facebook, kamu tahu cara mereka marah-marah tu sangat memang betul-betul susah. Okey. Saya mau kita lihat penderitaan ini dan kesengsaraan ini di Matius bab 24 ayat 6-7 versi Borneo. Kamu akan mendengar tentang peperangan. Okey. Tentang peperangan nanti saya buat ni. Sekejap Okey. Alright. Kamu akan mendengar tentang peperangan dan desus peperangan. Tapi janganlah kamu gentar, kerana hal-hal begitu harus terjadi. Tetapi belum sampai waktunya, akhir zaman. Bangsa akan bangkit bertarung dengan bangsa. Kerajaan dengan kerajaan. Kebuluran dan gempa bumi akan berlaku di merata-rata. Kita tahu Alkitab sudah pun nyatakan tentang hal ini, tentang kebuluran, macam-macam
di merata-rata tempat, ada bangsa dengan bangsa pun mereka pun bertarung. Kerajaan dengan kerajaan ini memang sedang berlaku. Okey. Apa itu penderitaan? Tadi kan kita dah sebut, jadi penderitaan itu kesiksaan. Bukan kesiksaan saja tubuh kita ke, tapi jiwa, batin dan tubuh. Kesiksaan boleh. Ada orang kan disiksa kerana dia dipukul. Bukan saja pukul manusia, pukul anjing, pukul kucing. Jadi kesengsaraan kerana kita dianiayai, mungkin kita ada kemalangan, mungkin ada penyakit, jadi kesakitan pun ya. Kadang kita kecuaian kita juga kadang kesakitan kerana kita ada penyakit juga, ada kemalangan, dan yang ini kesusahan. Buat masa ini memang tiada wang, tiada pekerjaan seperti tadi yang saya nyatakan. Okey, dan kelukaan. Aduh. Ini yang susah ni. Kelukaan kalau kat di tubuh kita boleh ambil koyok tampal kah? Kita ubat akan bagus. Tetapi kalau kelukaan di hati, orang tidak dapat melihatnya kan? Tapi memang bila terluka, tergores orang bilang, wah sakit. Ya, itu akan sangat sakit. Jadi juga bila kita dalam kehilangan seseorang yang kita kasihi, bila ada kematian ataupun penceraian dan kemiskinan. Mungkin kita mula-mula tak miskin lah, tapi tertipu kerana kena tipu, lepas tu kita jadi bankrupt atau muflis. Ataupun kita miskin kerana keadaan. Jadi macam pandemik ini terus tak ada pekerjaan, tak ada apa, kita boleh jadi miskin. Jadi ini semua akan membawa kesusahan dan penderitaan, kesengsaraan. Jadi 2 Korintus bab 1 ayat 9a, kita rasa seperti kena hukum mati. Wah, dah macam kena gantung hukum mati ni dan tiada harapan. Inilah yang kita kata penderitaan, macam kita dah, orang kata dah tak ada pilihan lain. Macam itu sebab kita dengar semasa pandemik ni, MCO ni ada lebih kurang 1 hari 3 orang bunuh diri. Itu serius bukan kita main-main cerita-cerita saja, tapi betul. Kalau dekat Pulau Pinang, tiap-tiap 2 hari macam 3 hari gitu ada seorang bunuh diri. Itu Pulau Pinang saja. Kalau seluruh Malaysia 1 hari 3 orang. Okey. Apakah tujuan penderitaan ini untuk menderita ni? Apa tujuan? Mengapa Tuhan? Mengapa saya harus menderita? Okey, yang pertama, ini penderitaan adalah alat yang Allah pakai untuk membuat kita lebih peka, lebih sensitif, lebih mengetahui apa untuk mencapai tujuannya dalam kehidupan kita. Kalau tiada benda ni, kita kan jenis yang relax, tak kisah semua, tak tahu. Bila ada penderitaan baru kita tahu. Kita harus bersandar kepadanya. Yang kedua, penderitaan ni dirancang untuk membangunkan kita punya kepercayaan, membangunkan kita punya iman. Okey, jadi supaya kita dapat respon macam mana nak menyelesaikan rancangan Tuhan dalam penderitaan ini. Kerana akhirnya itu ada sesuatu yang baik. Yang ketiga, penderitaan menekan kita untuk meninggal kekuatan diri sini. Jangan kita fikir, kan sebelum kita ada penderitaan kita fikir, saya boleh. Saya buat kerja, saya pandai, saya tak perlu Tuhan. Ramai orang memang hidup diri sendiri. Mereka bukan bersandar kepada Tuhan. Saya boleh buat kerja ni macam saya tutup mata pun saya boleh buat. Tak pernah akan pagi-pagi sudah minta Tuhan tolong dalam pekerjaan, tidak. Dah pandai, dah biasa. Jadi kita buat saja kerja-kerja harian. Yang keempat, penderitaan itu bukan buat kita kehidupan itu senang. Bila kita dalam penderitaan itu tidak senang.
Tapi kita harus bertabah. Kita harus bertahan, dan kita harus bersabar dengan penuh harapan. Mesti ada harapan. Kalau tidak ada harapan, memang bunuh diri lah tu. Kita dapat menolong orang lain yang dalam situasi yang sama. Selepas kita mengharungi itu, kita ada pengalaman. Kita tahu. Bila Tuhan tolong kita, kita tahu. Dan lepas itu bila orang lain ada sama punya situasi, kita dapat menolong orang itu. Yang kelima, penderitaan merupakan satu tuntutan kepatuhan kepada kehendak Bapa. Bapa syurgawi mahu kita patuh dan ikut kehendaknya. Pengkhotbah bab 7 ayat 14 bersibonyo, bergembiralah pada hari kamu makmur. Tetapi pada hari kamu susah, ingatlah bahawa betapa hari kamu susah pun dijadikan Allah seperti hari kamu makmur. Agar manusia tidak memahami apa yang bakal terjadi pada kemudian hari. Maksudnya hari yang susah, hari yang makmur, Tuhan tetap menyertai. Tuhan tetap bersama kita. Ada beberapa perkara tentang penderitaan ini. Yang pertama, ada dua bahagian. Pengikut Yesus akan ada penderitaan dan kesusahan. Jangan terkejut bila orang Kristian, wah, dia pastor. Wah, dia ni memang sungguh-sungguh dengan Tuhan. Apa pasal dia ada penderitaan dan kesusahan? Jangan terkejut. Kerana kita tahu Yohanes bab 16 ayat 33, segala ini kukatakan kepadamu supaya kamu beroleh sejahtera di dalam aku. Di dalam dunia, kamu akan menghadapi penderitaan. Tetapi tegapkanlah hatimu kerana aku telah menewaskan dunia. Ya, kita punya kesusahan penderitaan ini bukan untuk selama-lamanya. Kerana Yesus sudah menewaskan. Kita akan, orang kata itu, bersukacita dan bergembira bila masa yang Tuhan tentukan. Dan kita tahu dalam Roma 8:18 tadi, dia mengatakan, aku menganggap bahawa penderitaan. Maksudnya, memang Paulus tahu ada penderitaan. Jadi jangan kita sebagai Kristian terkejut bila ada penderitaan. Dulu aku tak bersungguh-sungguh dengan Tuhan, macam relax saja. Tapi sekarang semenjak aku percaya, wah, macam-macam penderitaan. Biasanya kita fikir begitu ya. Betul, memang. Seorang anak Tuhan akan juga ada penderitaan ya. Masih lagi dalam penderitaan ni. Tetapi Paulus mengatakan penderitaan sekarang terlalu kecil. Aku menganggap bahawa penderitaan kita sekarang terlalu kecil untuk dibandingkan dengan kemuliaan yang akan dinyatakan kepada kita. Apa yang kita harungi, apa yang kita lalui sekarang, small matter dia cakap. Kecil saja. Tidak boleh dibandingkan. Mengapa? Nanti kita lihat. Dia menjelaskan apa yang kita harungi sekarang. Dia sangat kecil. Tapi apa yang kita akan dapat itu, maksudnya sangat ringan. Apa yang kita dapat itu tidak boleh dibandingkan. Kerana Tuhan akan berikan kita bersukacita bersama dia selama-lamanya. Begitulah, tidak boleh dibandingkan. Okey. Yesus juga menderita dan dalam kesusahan semasa dia di bumi. Jangan fikir Yesus tidak ada kesusahan semenjak di rahim ibunya Maria yang perawan. Belum lagi apa-apa, baru saja mau bertunang dengan Yosef. Kita tahu sudah orang kata ni ada tabu. Wah, dia punya sosial tak bolehlah terima kerana ini belum lagi apa-apa sudah mengandung. Memang tak boleh terima. Jadi kita tahu sudah ada, sudah menderita kesusahan. Memang ada orang kutuk, orang lihat, pandang lain macam. Dan semasa pelayanan dia pun memang ada banyak kesusahan. Di tempat dia pun, dia melayani orang kata siapalah dia ni kan.
Ya, siapalah dia ni? Macam mereka kenal balik dia tu. Jadi ada kesusahan pada dia. Dan juga puncak dia punya penderitaan itu bila dia disalib. Bila dia disalibkan. Ya. Jadi Yesus juga menderita dan ada dalam kesusahan. Apalagi yang Paulus kata. Paulus sendiri mengalami penderitaan dan kesusahan. Kalau kamu ada Alkitab, kamu buka 2 Korintus bab 11, kamu baca daripada ayat 23 hingga 29, dia mengatakan, wah, aku ni memang kerap kali, aku memang berusaha, tapi aku lebih kerap disebat, selalu disebat, sering dipenjarakan, dan selalu diancam maut. Orang selalu nak bunuh. Ada kata 5 kali, dia sudah dan 40 kurang 1 sebatan. Dia sudah dikena sebat. Dan juga 3 kali dipukul dengan tongkat. Dan sekali lagi direjam. Rejam. Jadi 3 kali ditimpa kejadian kapal karam. Dan sehari semalam tergantung-gantung di laut. Kamu tahu? Lepas itu dalam perjalanan dia, menghadapi banyak bahaya. Okey, dengan penyamun, bangsaku sendiri. Orang Yahudi pun mau bunuh dia. Apalagi dengan bangsa-bangsa lain. Okey, dan macam-macam bahayanya. Maupun bila dia di kota, maupun di gurun, maupun bila di laut. Wah, dan juga dengar ini. Saudara seiman pun pun tak boleh dipercaya. Mereka pun berpura-pura. Dia cakap, Paulus mengatakan ada keletihan. Kerana dia kerja keras. Dia kurang tidur. Kelaparan. Kehausan. Aku terpaksa mengikat perut. Dan maksudnya memang tiada makanan itu. Menanggung kesejukan. Dan dia ada kekurangan pakaian. Jadi memang hari-hari dibebani dengan rasa runsing. Okey? Tapi kita tahu, jika seseorang lemah, tidakkah aku turut merasa kelemahannya? Jika seorang tersandung, masakan hati aku tidak sengsara kerananya? Kalau orang lain menderita, walaupun kita punya penderitaan itu besar, kita juga merasa penderitaan. Kamu susah, kita pun rasa susah. Yang kedua, berkongsi penderitaannya dapat berkongsi kemuliaannya. Roma 8 ayat 17. Jika kita anak, maka kita waris-waris Allah. Waris bersama dengan Kristus. Jika kita benar-benar berkongsi penderitaannya, supaya dapat berkongsi kemuliaannya kelak. Banyak orang, dia fikir macam bila terima Yesus jadi Kristian, tiada penderitaan. Semua diberkati. Hari-hari memang diberkati. Tidak ada orang sebut penderitaannya. Tetapi tadi, bila kita mengambil perjamuan Tuhan, kita tahu bila kita ambil itu adalah untuk memperingati kematian Yesus, penderitaannya. Dan bila kita minum, kita bersama-sama dengan dia. Kita tahu, bila kita hidup untuk Tuhan, memang ada penderitaan. Kita berkongsi bersama dia penderitaan itu. Dan kita tahu bila kita berkongsi, kita tahu kita juga dapat berkongsi kemuliaannya. Kalau kita tidak berkongsi penderitaannya, kita tidak dapat berkongsi kemuliaannya. Dan kita tahu itu akan datang. Itu akan terjadi. Ayat 19-22, saya baca. Seluruh ciptaan menanti-nantikan saat Allah menyalahkan anak-anaknya. Kerana seluruh ciptaan telah ditundukkan dalam kebutuhan, bukan dengan pilihannya sendiri, tetapi dengan kehendak Dia yang telah menundukkannya dengan harapan bahawa ciptaan itu sendiri akan dibebaskan daripada belenggu kemusnahan dan dibawa ke dalam kebebasan penuh kemuliaan anak-anak Allah. Ayat 22, ketika kita tahu bahawa sampai ke saat ini
seluruh ciptaan mengerang bagaikan sakit melahir anak. Lebih daripada itu, kita sendiri yang mendapat buah pertama Roh Allah turut mengerang dengan batin sambil menanti-nanti pengangkatan sebagai anak, iaitu penebusan tubuh kita. Melalui harapan ini kita telah diselamatkan. Tetapi harapan yang dilihat bukanlah harapan. Siapa yang mengharapkan apa yang sudah ada padanya? Sebaliknya, jika kita mengharapkan apa yang belum ada pada kita, maka kita menanti, ya. Kita akan menanti. Okey. Alright. Jadi apa yang kita lihat tadi, yang kita baca ayat 19 hingga 25, saya akan buat dia dengan apa ni, senang sikit. Pasal dia punya teologi itu memang berat tu kalau kita nak huraikan satu persatu. Apa yang kita lihat di sini, kita juga ada harapan dan menantikan kemuliaan yang kekal. Walaupun semua ini berlaku, kita tahu ayat 19-22, apa yang kita lihat, Yesus dia menderita. Jangan fikir Yesus tak menderita, dia di rotan, dia disebat, betul kan? Dia orang caci, dan mereka memang betul-betul bila mereka pakukan dia, wah, sakit luar biasa. Jadi apa yang dia lakui itu, dia mentaati kehendak Bapa. Kerana dia tahu bila dia lakukan itu, ayat 23-25, Yesus menderita dan kita telah diselamatkan. Sekiranya Yesus tidak menderita dan mati di kayu salib, kita tidak akan diselamatkan. Ada persamaan untuk kita anak-anak Tuhan. Pengalaman kita, mungkin kita ada penderitaan, kita menderita. Tetapi sekiranya kita mentaati kehendaknya dan dengan harapan, kita sedang menanti kemuliaan bersama-sama anak-anak Tuhan yang lain. Dan juga anak-anak Tuhan menderita dan akan dipermuliakan. Dia ditinggikan, dia dimuliakan. Kita sebagai anak-anak Tuhan bersama dengan dia. Dan kita akan menantikan dengan kesabaran. Dengan berharap kita akan diselamatkan. Dengan sebagai manusia kita harus berusaha. Semasa dulu memang di Taman Eden kita tahu bahawa memang tidak ada penderitaan. Ya, tetapi manusia berdosa. Mereka tidak dengar apa yang Tuhan nyatakan. Ya, jadi mereka lepas itu ada penderitaan. Melahirkan anak pun memang sengsara, sakit. Saya tidak pernah melahirkan anak, jadi saya tidak tahu. Tapi saya tahu kalau kita tanya kepada semua ibu, bukan senang untuk mengandung, bukan senang untuk melahirkan anak. Ya, susah. Ya, jadi apa yang kita tahu, walaupun itu macam susah, tapi bila lihat anak kan, wah, baru macam apa kesusahan kamu itu pun kamu tak ingat. Macam seksa betul pun, masa mungkin tak cukup oksigen masa itu hampir maut. Tapi bila dah semua okey, bila tengok anak, wah, bawa balik anak acute-nya. Tengok aduh, mata dia macam bapaknya, muka dia macam hidung dia macam maknya, ada muka macam nenek. Jadi dia punya sukacita itu luar biasa. Walaupun ada penderitaan memang, tapi boleh bawa sukacita. Okey, mengapa harus kita mengalami penderitaan? Yang pertama, supaya kita dapat tolong orang lain dalam penderitaan dan kesusahan. Kerana kita bukan hidup untuk diri sendiri. Yang kedua, supaya kita tidak bergantung pada diri sendiri. Tadi saya katakan, kita bersandar kepada Allah, kita berharap kepadanya. Kalau tiada penderitaan, manusia tahulah sebelum pandemik ini, walaupun ramai Kristian ada yang very busy, very busy. Mereka sibuk, mereka tak ada masa untuk Tuhan.
Tiada masa untuk keluarga. Tiada masa. Sekarang, duduk di rumah, banyak masa. 24 jam bagi masa di rumah. Stay at home masa kita pandemik mula-mula tu kan. Kita MCO, kita tak dapat keluar. Masa tu bersama dengan keluarga kita. Kerana kita sudah hilang. Banyak benda kita take for granted, orang kata macam kita tak peduli. Ada keluarga pun macam tak ada keluarga. Tak balik pagi-pagi itu kerja, balik malam saja. Anak pun sudah tidur. Ini bukan ditindaki Tuhan. Keluarga kita seharusnya ada harmoni bersama, makan bersama, begitu. Tapi banyak orang tidak peduli. Mereka hanya cari uang. Ataupun mereka dengan hobi mereka sendiri, mereka tidak peduli langsung untuk jaga anaknya. Yang ketiga, supaya kita bertumbuh dalam iman dan jadi kuat. Dalam penderitaan ini, bila kita sudah habis selesai lah dalam pandemik ini, nanti kita akan cakap, wah, I survive. Kita masih hidup ini, kita masih boleh. Maksudnya, wow, kita sudah mengalami ini dan kita percaya. Itu yang kita tahu. Orang yang pernah dalam kesusahan dan penderitaan, mereka tahu. Mereka tahu. Mereka tidak boleh hidup bersendirian. Dan mereka tahu mereka tidak boleh macam dengan kekuatan sendiri. Tidak boleh. Kita harus ada Tuhan. Kerana hanya Tuhan saja yang dapat menolong kita. Dan buat kita jadi kuat. Wahyu 21 ayat 4 bersibunyi, Allah akan menghapuskan setiap titik air mata mereka. Tidaklah lagi kematian, kesedihan dan tangisan. Tiada lagi kesakitan. Kerana segala yang lama telah lenyap. Ini yang dijanjikan Tuhan. Kita menangis, kita menderita. Tapi Allah mengatakan dia akan menghapuskan setiap titik air mata kita. Nanti bila kita lihat semua ini, kita, wah ini susah kita. Macam masa kita di masa muda-muda dulu sangat miskin. Okay, memang sangat miskin. Saya pun dalam keluarga yang sangat miskin. Dan tidak ada makanan. Kalau makanan 2 minggu je ada makanan, okey juga. Yang lagi 2 minggu tu, aduh, memang makan bubur yang betul-betul bubur yang cair sekali. Begitulah. Sangat miskin. Jadi, tapi selepas semua ini, dah kerja, dah tu baru saya faham kesusahan itu apa. Sebab itu saya mau tolong orang. Saya punya belas kasihan dia penuh. Saya mau tolong orang dalam kesusahan. Karena saya pernah menderita. Sekiranya saya ni anak orang kaya, saya rasa saya tidaklah begini macam nak tolong sampai passionate, orang kata tu betul lah, bersungguh-sungguh akan melakukan itu. Tidak. Tetapi segalanya orang kata semua ini sudah tiada. Sekarang kita tahu bahawa Tuhan akan bawa kita sukacita. Kerana tidak lagi ada kita air mata. Ya. Okey. Mengapa bersyukur dalam kesusahan dan dalam penderitaan kesusahan ini? Mengapa bersyukur? Dahlah susah. Banyak orang maki hamun kan? Kita tengok dekat Facebook lah, dekat mana-mana. Wah, semua orang maki hamun. Tapi sebagai pengikut Yesus, kita tahu kita ada penderitaan. Kita ada kesusahan. Tapi kita tahu kita boleh ada sukacita. Kerana kita tahu, tadi dah kita baca bahawa semua ini adalah sementara waktu. Okay? Ini adalah orang kata transaksi, orang kata apa tu, macam perjalanan kita. Sebelum kita lihat kemuliaan Tuhan, sebelum kita pergi ke syurga, ini adalah perjalanan. Jadi dia adalah sementara waktu. Bukan kita susah selama-lamanya. Hidup sampai 60 tahun pun susah. Tidak. Jadi yang kedua, berkongsi penderitaannya, kita dapat berkongsi kemuliaannya. Tuhan melihat. Tuhan tahu apa yang kita harungi itu semua. Tuhan tahu. Dan Tuhan lihat, wah, betapa kita bersandar kepada dia. Kita berkongsi semua ini dengan dia. Wah, kita akan berkongsi kemuliaannya. Yang ketiga, kita juga ada harapan. Dan kita menantikan kemuliaan kekal itu.
dan tidak ada penderitaan bila kita bersama dengan Dia. Itu yang kita tunggukan, itu yang kita harapkan. Jadi, selepas kita dengar semua ini, saya mau kita ketahui, jangan terkejut bila kamu dalam penderitaan. Kamu harus bersandar kepada Tuhan. Hanya bersandar kepada Dia, percaya. Benda ini adalah sementara waktu, bukan untuk selama-lamanya. Dan masa pandemik ini, kita harus menolong satu sama lain. Kalau kamu lihat sesiapa yang tiada makanan, kamu kena tolong. Kita kongsi. Kalau kita tahu siapa tidak ada makanan, kita kongsi, kita hantar. Walaupun sikit pun kita hantar makanan. Itu kita kena tolong satu sama lain. Dalam penderitaan ini kita harus tolong satu sama lain. Bukan senang, saya faham. Tetapi bersabarlah. Percayalah kepada Tuhan. Kita tahu bahawa Tuhan telah menewaskan semua ini. Dia sudah berjaya, dia sudah orang kata Yesus sudah bangkit, dia sudah hidup, dia sudah percaya. Jadi kita tak perlu orang kata takut. Kerana dia di syurga, kita tahu kita juga akan ke sana. Jadi semua jemaat, saudara mari, semua yang ada di sini, yang juga di kampung, bersandarlah kepada Tuhan. Berharaplah kepada Tuhan. Penderitaan itu mesti ada. Kerana kita anak Tuhan, pasti ada. Tetapi jangan takut. Tuhan bersama kita. Mari kita berdoa. Bapa kami tahu ramai dalam penderitaan Bapa. Ramai dalam kesusahan. Dan Engkau lihat dan Engkau peduli. Dan biarlah Tuhan dalam apa yang Engkau sendiri semasa di bumi pun Engkau menderita. Sebab itu Engkau faham. Engkau ketahui semua ini. Dan Paulus juga bersama. Dia pun hidup sengsara. Sebab itu dia boleh mengatakan, walaupun dalam penderitaan kita boleh ada sukacita. Kalau kita berharap kepada Tuhan. Kita mau hidup sederhana. Dan kita mau bersyukur sentiasa. Apa yang kita ada. Terima kasih Bapa. Kau lindungi kita semua Tuhan. Kami semua Kau lindungi. Dan biarlah Tuhan kami boleh satu sama lain sokong dalam doa. Sokong dalam apa saja yang kami boleh berkongsi. Semua ini kami tahu Tuhan. Tidak boleh dibandingkan dengan apa yang Kau harungi Tuhan. Semasa Engkau disalibkan. Semasa Engkau di dalam Tuhan perjalanan ke Golgota. Terima kasih. Kerana kami tahu ada satu harapan besar. Dan kami tahu Tuhan. Kemuliaan yang kekal itu akan kami dapat bersama dengan Engkau. Terima kasih untuk keluarga-keluarga kami yang Tuhan Engkau peduli dan Engkau memberikan segala Tuhan berkat-berkat. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Yesus Tuhan kami nak berharap semua yang percaya mengatakan amin. Ya puji Tuhan, masa ini saya serahkan kepada Pastor Ikil. Oke, terima kasih untuk firman Tuhan. Siapa yang diberkati dengan firman Tuhan pada hari ini? Iya, sila angkat tangan. Wah, siapa yang diberkati? Saya percaya kita semua diberkati lewat daripada firman Tuhan, di mana dalam penderitaan apapun yang kita alami, ya tetap bersukacita, tetap bersyukur. Firman Tuhan katakan tadi, ya di mana pengikut Yesus pun, ya dianiaya. Yesus sendiri pun mengalami penderitaan. Jadi kita manusia ini pun ya mengalami orang-orang yang percaya kita juga akan mengalami penderitaan. Jadi ya tetaplah berharap kepada Tuhan dalam kehidupan kita. Amin. Haleluya.
Oke, jadi selamat datang kepada semua yang berbakti pada pagi ini. Sila tepukan diri sendiri. Wah, walaupun saya tidak dengar tepukan kamu, tapi ya, tapi Tuhan melihat, ya, Tuhan melihat kerinduan hati kita yang berbakti pada pagi hari ini. Oke, kita bersyukur. Oke, mari kita lihat beberapa pengumuman. Oke, ada beberapa pengumuman yang saya ingin umumkan kepada kita. Oke, yang pertama, oke, jadi ini adalah siri yang keempat. Oh, siri yang keempat yaitu bantuan MCO 3.0. Oke, bagi bantuan yang positif COVID-19. Ini adalah kita lihat laporan Shalom Cares, di mana ada dua keluarga yang kita sudah bantu mereka di dalam dari segi makanan mereka. Kita sudah menghantar makanan ini kepada mereka. Oke, kita tengok di sini di mana kita telah mengedarkan pada hari Sabtu minggu lepas ada 45 keluarga. Oke, di mana bantuan ini daripada Grace. Oke, ada 45 keluarga yang sudah menerima bantuan. Kita bersyukur karena Tuhan telah memberkati bagi 45 keluarga daripada Shalom Fellowship. Oke, jadi terima kasih kepada semua yang sudah membantu. Oke, kamu tengok gambar-gambar di sini. Oke, terima kasih yang telah datang, membantu untuk mengurus, packing semuanya. Oke, jadi kita bersyukur dan terima kasih kepada mereka yang terlibat di dalam mengendalikan pelayanan ini. Oke, jadi kalau kita lihat di sini, kita sudah memberi 2 keluarga bagi positif COVID-19. Oke, jadi yang sudah kita terima tabung Shalom Cares, RM Rp356.25. Jadi terima kasih untuk semua yang memberi sumbangan. Sumbangan baik yang daripada tempat yang lain, baik jemaat kita sendiri yang sudah memberkati pelayanan ini. Pelayanan ini. Jadi sekiranya kamu mau memberikan sumbangan ini kepada mereka yang terjejas, pekerjaan, ekonomi mereka yang terjangkiti positif COVID-19, kamu boleh salurkan di account Shalom Fellowship. Tulis di sana Shalom Cares. Jadi kita akan masukkan di tabung itu, di tabung Shalom Cares. Jadi kita terus melihat, sekiranya kamu melihat jemaat kita ataupun orang-orang yang lain, mungkin mereka sudah meletakkan bendera putih. Jadi kita jangan diam-diam, jadi kita ambil bahagian bersama-sama dan kita cepat-cepat beritahu para pastor ataupun para pemimpin. Jadi kita akan segera untuk menghantar bantuan bagi mereka yang memerlukan. Oke, jadi ada beberapa video. Mari kita lihat video 45 keluarga yang sudah menerima pada 26 hari Sabtu lepas. Oke. Oh, tidak ada sound, nah? Oke, siap, saya lupa share sound.
Oke, thank you PB Group and Grace. Ini bantuan daripada mereka. Jadi yang 45 keluarga yang sudah menerima 26 hari bulan tadi minggu lepas. Haleluya. Oke, dan seterusnya, kebaktian kita terus meneruskan menggunakan Zoom kebaktian kita sepanjang tempo MCO ini. Oke, jadi ambil perhatian kepada semua jemaat-jemaat dan terus menggalakkan kita punya keluarga, anak-anak kita atau teman-teman serumah dengan kita mau berbakti bersama-sama. Jadi di gereja belum boleh lagi kita berbakti, tapi kita akan teruskan menggunakan aplikasi Zoom. Oke. Dan CG kita akan jumpa minggu hadapan setiap hari Rabu, jam 8:30 malam. Jadi mari kita ambil bahagian. Bagi kamu yang belum tahu di mana kamu mau pergi kelompok sel, kamu terus boleh hubungi ketua kita, ketua CG Yosua, Sally, dan Revelation, yaitu Florence dan Maranatha, Ibu Lina, dan juga CG Abraham adalah Labius. Jadi kamu boleh hubungi dengan mereka, dan kita menggalakkan jemaat-jemaat juga untuk terus bersekutu bersama-sama di dalam kelompok sel kita. Haleluya. Dan sekolah minggu juga, jangan lupa jam 11 pagi hari ini, jadi terus menggalakkan anak-anak kita untuk terus mengikuti persekutuan sekolah minggu mereka. Dan persekutuan doa gereja juga setiap hari Isnin, jam 8:30 malam. Jadi mari kita sebagai satu gereja, mari kita berdoa bersama-sama, mari kita ambil bahagian bersama-sama untuk berdoa untuk gereja kita, pelayanan kita, dan juga kita berdoa untuk negara kita Malaysia, dan kita berdoa juga untuk seluruh dunia yang dilanda COVID-19. Ya, jadi kita terus berdoa, kita satu di dalam doa kita. Di mana firman Tuhan mengatakan doa orang yang percaya besar kuasanya. Jadi setiap kita yang percaya kepada Tuhan, ya besar kuasanya apabila kita berdoa. Amin. Dan seterusnya juga uang persembahan kita dan juga uang persepuluhan kita dan juga tabung-tabung yang lain-lain. Sekiranya kamu mau melihat kita punya setiap minggu kehadiran kita dan juga keuangan kita, kebaktian kita sepanjang pelayanan kita mingguan, kamu boleh tengok di dalam buletin kita. Di dalam buletin, di situ semua ada. Dan bagi kamu yang mau memberi, kamu boleh memberi dalam dua cara, yaitu transfer online, dan juga kamu boleh kumpulkan uang persembahan kamu dan kamu boleh hantar kepada saya. Jadi itu sahaja pengumuman kita pada pagi hari ini. Tuhan memberkati kita semua, dan sebelum kita mengakhiri kita punya kebaktian, mari kita berdoa bersama-sama. Kita mau bersyukur, kita mau bersyukur kepada Tuhan apa yang Tuhan telah lakukan dalam kehidupan kita sepanjang minggu ini, dan kita menyerahkan juga pekerjaan kita esok dan juga aktiviti kita, dan kita semua serahkan anak-anak kita yang sekolah. Mari kita berdoa. Haleluya Tuhan Yesus. Terpujilah nama Engkau. Bapa kami di surga Tuhan, pada pagi hari ini kami bersyukur Tuhan karena kami sekali lagi dapat berkumpul bersama-sama di dalam satu keluarga Tuhan. Kami percaya Tuhan di mana firman-Mu 2-3 orang berkumpul di dalam nama Engkau, Engkau hadir. Dan kami percaya Tuhan, dan Engkau lebih daripada itu Tuhan, dan kami percaya Engkau hadir bersama-sama dengan kami Tuhan di dalam kebaktian online ini Tuhan, di rumah kami masing-masing Tuhan. Dan biarlah Roh Kudus Engkau yang akan terus bekerja di dalam hati kami Tuhan, di mana firman-Mu Tuhan yang sudah mengajar kami Tuhan sebentar tadi, biarlah firman-Mu Tuhan yang akan terus bekerja dalam hati kami dan akan terus menguat dan terus mendorong iman kami Tuhan, agar hari demi hari Tuhan dalam kehidupan kami, biarlah kami terus akan dikuatkan, diteguhkan oleh firman-Mu, Roh Kudus-Mu Tuhan yang akan terus bekerja di dalam hati kami Tuhan. Biarlah kami terus menghidupi firman-Mu Tuhan di dalam kehidupan kami Bapa. Terima kasih Tuhan, dan Kau juga berkati bagi setiap anak-anak Tuhan yang berbakti pada pagi hari ini Tuhan. Berkati keluarga mereka, berkati setiap pribadi Tuhan. Biarlah setiap kami Tuhan, kami terus sentiasa haus dan rindu Tuhan untuk bersekutu dengan Engkau Tuhan, walaupun melalui dengan online Tuhan. Dan biarlah kami Tuhan mengambil bahagian bersama-sama Tuhan, dan biarlah kami mau terus, iman kami terus bertumbuh di dalam Engkau Tuhan. Biarlah kami terus rindu Tuhan untuk mengenal Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, dan kami berdoa juga Tuhan bagi uang persembahan yang kami akan kumpulkan sebentar nanti Tuhan, bagi setiap anak-anak Tuhan yang memberi. Biarlah Engkau Tuhan berkati bagi setiap pekerjaan anak-anak Tuhan, berkati mereka Tuhan, dan berkati juga anak-anak-Mu yang bersekolah Tuhan. Dan kami percaya semua berkat
berkat-berkat Tuhan yang kami terima Tuhan itu semuanya daripada Engkau Tuhan. Engkau yang memberkati Tuhan, Engkau yang mencukupkan kami Tuhan setiap keperluan kami Tuhan. Dan biarlah ajar kami Tuhan untuk terus memberi Tuhan, mengembalikan ucapan syukur kami kepada Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, jangan biarkan kami Tuhan mencuri kemuliaan Engkau, merompak daripada Engkau Tuhan, tetapi kami mau kembalikan itu Tuhan yang sepatutnya Tuhan yang Engkau terima Tuhan. Dan biar Engkau ajar kami Tuhan untuk terus memberi Tuhan apapun yang kami miliki Tuhan. Terima kasih Tuhan, kami serahkan Tuhan bagi anak-anak Tuhan juga yang bekerja Tuhan pada hari esoknya. Tuhan, Engkau yang akan terus memimpin mereka Tuhan, Engkau yang akan terus melindungi mereka setiap langkah mereka dan pekerjaan mereka Tuhan, baik perjalanan mereka, baik mereka bekerja di rumah. Tuhan, Engkau memberkati Tuhan, berikan hikmat dan kebijaksanaan untuk mereka mengatur semua pekerjaan mereka, biarlah semuanya dalam pimpinan Engkau Tuhan. Kami berdoa juga bagi anak-anak kami yang bersekolah Tuhan, melalui online, Tuhan Engkau menyertai mereka, memimpin mereka, supaya anak-anak ini Tuhan akan terus tetap bersemangat Tuhan untuk bersekolah Tuhan, dan melalui online ini mereka dapat fokus Tuhan, dan biarlah mereka tidak putus asa Tuhan, tetapi mereka terus berjuang Tuhan, bersemangat Tuhan untuk terus meneruskan dalam pelajaran mereka. Kami berdoa juga untuk Ibu Bapa, supaya Ibu Bapa juga akan sentiasa memantau anak-anak mereka Tuhan, pergerakan anak-anak mereka Tuhan, supaya mereka Tuhan terus di dalam mereka dalam perlindungan Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa. Kami bersyukur Tuhan pada hari ini Tuhan. Kami naikkan syukur kami, segala pujian syukur kami hanya bagi nama Engkau. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami telah berdoa dan bersyukur. Amin. Tuhan memberkati kita semua.